Masi Made ni company ikora ibintu, sakoshi, ibirato, inkofero, porte costume, ikaba ifise n'indi service ya design service, kwambika abantu batandukanye nk'abasani. Ufise mariage, turagufasha muri Masi Made company. Iyi projet yavuye kure, twaravyumviriye, twarabyize, turagira ubumenyi bushobotse, ca tugira amahirwe PAEEJ iradusapotinga, tubishyira mise en application. Imbere ko PAEEJ idufasha, twari dufise umugambi muri 2019, turaduga buke buke, ariko tuza kugira amahirwe muri umwaka PAEEJ iradufasha, ituronsa ibyo twari twifuza. Turacabuze generator kubera amatara acika gose. Ndashimira PAEEJ cyane kubera ko PAEEJ ntiyadufashije gusa, yaraduteruye, idukura hasi, iradusunika, ubu turagenda. Itaradufasha twakora nabi. Twari dufise imashini imwe, twakora turi babiri, isoko yaratugora kubera nta kintu ca qualité twakora. Ariko turashimira PAEEJ cyane kubera ko yaduhaye ibikoresho bigezweho, ubu dukora ibintu bigezweho, ndetse turizera ko mu myaka 2 iri imbere mu karere ka Afurika Imasi Made Company izoba iri hejuru rwose, kubera ko ubumenyi n'ubuhamya turabufise. Uyu munsi umwimbu uri hejuru cyane, kubera ko ku ndwi dukoze, ku ndwi turakora ubwoko bw'ishakoshi bune, twakora nk'ishakoshi zirenga 100 bivaye n'ingene amatara ameze. Ni ukuvuga buri kwezi turaproduiza ishakoshi 300, naho isoko ataba ari ikirenga, ariko turaziproduiza tukazishyira muri marché, zigihigira isoko yonyene. Ubu inyungu iriko iraboneka, turacari mu ntango, ariko inyungu iriko iraboneka gusumbaho kare tugikora tudafise ibikoresho. Kubera ko PAEEJ itaradufasha, twari dufise imashini imwe, twaronka umwimbu muke. Bo ku kwezi nka jewe naronka 100,000, ariko ubu PAEEJ imaze kudufasha, duproduiza vyinshi, tukaronka vyinshi, umwimbu uca uduga. Ngeranije ubu ndaronka 305,000. Uyu munsi dukora turi abakozi, aha dukora turi abakozi batandatu, uretse ko dufise n'abandi batatu bari ku ma marchés, duha imizigo bakahigira amasoko, n'abandi bazaraza rimwe rimwe. Au total turi abakozi icenda. Tutaronka umutahe wa PAEEJ, twasohora isakoshi 50 ku kwezi, ariko uyu munsi turaproduiza isakoshi 300 kuduga, bivuye na commande tuba dufise, tuba turiko turarondera. PAEEJ ku bwanje ni umuvyeyi w'abajene. Nohimiriza urwaruka rw'Uburundi kujijuka, tugafatana mu mugongo, tugashyigikira imbono umuvyeyi wacu yaduha, mukuru w'igihugu, yuko muri 2040 igihugu cy'Uburundi cifashe, muri 2060 igihugu cy'Uburundi giteye imbere. Niko tugifise amaraso ashubushe, niko tuzobigeraho, kandi byose birashoboka turi kumwe.